İbragimov İsmail. Qayerdensiz? Zuya qasabasından. Nasıl keldiñiz bugün? Bugün kelgende qorantanen beraber balalarnen kelir edik maşinamızdan özümiz. И Marinkağa keçken soñ GAİler bizi toqtattı. Kim GAİler toqtattı? ГАИшки, оборона там, Аксеновский kim? Çoq, çoq adam edi. Çoq adam edi. Ne dediler? Toqtatıp, в общем, это ремень не застегнутый deyip başladılar ne yapmaya. А ремень застегнут edi mi? Застегнутый edi, hepsi. E, soñ soñ? Yine bayraq çıqarı çıqıp dur edi. O manadan toqtattılar. Ремень не застегнутый deyip başladılar продираться yapmaya. Soñ Bayraq bar edi mi maşinada? bar edi, bayraq çıqarı çıqıp dur edi. Soñ men olarğa söyledim, на каком основании вы нас остановили? O maña dey, ремень не застегнутый. Men dedim, товарищ капитан, вы черные очки одели, что ли, dedim, что ремень застегнутый или нет, не видите? Desem, если будете много разговаривать, скажем, что и брызговиков нет. Soñ başladılar maşinayı обыск yaptılar. В общем, nomeraları yazıp, maşinayı обыск yapıp yolladılar. Öyle yaptı. Soñ o kapitan yanıñızğa keldi mi kene de? Капитан говорит, я сам не отсюда, отец, не по своей воле я делаю, deyip yaptı. Aha. Ya qayerden olğanını aytmadı mı? Ayttı, aqlıma qalmadı. Vladimir bir şey söyledi. Vladimir. Vladikavkaz? O yanlarını söyledi. Ну, Rossiyadan. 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 Qırımdakiler degil. Yoq, yoq, российский. Adıñız daa bir kere. İbragimov İsmail. Zuyadan. Zuyadan. 75 yılı keldim. 79'da iki sefer 79'da çıkardılar. Qırımdan. 80'de çıkardılar. Qırımdan, Bahçeli'den. Aha. Bir qaç kere çıqardılar. Soñ Раздольный rayonı Katovkada qalıp, onda yaşayıp, şimdi Zuyada yaşayım.